pastores han estado haciendo referencia sobre apartarnos para el Señor, aleluya. Y cuando estábamos con los jóvenes, el pastor Wilfredo nos hablaba y nos decía: la palabra del Señor, la vida que el Señor está buscando ahora es como un tren que está pasando ahora por donde tú estás, está pasando ahora por tu vida, está pasando ahora por tu casa. Es tu decisión engancharte en el tren y decir: yo no me voy a quedar afuera, aleluya, aleluya. Yo le invito a todos los jóvenes que vayan pasando al altar. Vamos todos los jóvenes, ninguno se queda atrás, todos vamos a pasar al altar, porque en el altar del Señor, aquí donde vamos a conquistar milagros, aquí donde nos vamos a humillar delante de su presencia, aleluya. Y a medida que los jóvenes van llegando y van pasando, yo te invito a que levantes tus manos sobre los jóvenes. Vamos, extiende tu mano, que donde están los jóvenes, ahí Dios los va a alcanzar. Y empieza a profetizar sobre ellos. Empieza a profetizar que son jóvenes de bendición, que son jóvenes de gloria, que son jóvenes donde la presencia y la unción de Dios está. Abre tu boca, iglesia, porque ahí está tu generación, ahí están tus hijos, ahí están tus nietos, ahí está toda tu generación, aleluya. Vamos a declarar una palabra de vida. Vida sobre estos jóvenes. Oh, aleluya. Donde había tristeza, ahora sale y entra la alegría del Señor, entra el gozo del Señor, entras a los regazos del Señor. Todo joven que en este lugar, vamos, declara una palabra, iglesia. El clamor, la profecía debe estar llegando al trono de la gracia del Señor. Debes estar declarando que son jóvenes apartados para el Señor, jóvenes consagrados, jóvenes que caminan en victoria, jóvenes que caminan en santidad, jóvenes que caminan en obediencia, jóvenes apartados para el Señor, jóvenes que hoy están siendo ungidos para ministrar generaciones, para ministrar en familia, para ministrar un pueblo, aleluya. Reuníos y venid, juntados todos los sobrevivientes de entre las naciones, juntados todos los hermanos de la iglesia del Cano, juntados todos los jóvenes del Cano. No tienen conocimientos aquellos que erigen el madero de su ídolo y los que ruegan a un Dios que no salva. Proclamad y hacerlo acercarse y entre todos en consulta. ¿Quién hizo oír esto desde el principio y lo tiene dicho desde entonces? Si no, yo, dice el Señor, aleluya. Y no hay más Dios que yo, no hay más Dios que el Dios Todopoderoso, aleluya. Dice: Dios justo y salvador, ninguno otro fuera de mí. Mirad a mí y ser salvos todos los términos de la tierra, porque yo soy Dios y no hay más, no hay otro Dios, aleluya. Dice: por mí mismo hice juramento, de mi boca salió palabra en justicia y no será revocada, que a mí se doblará toda rodilla. Hoy, tú que estás aquí, tus rodillas se doblarán ante el Señor, aleluya. Y jurará toda lengua y se dirá de mí: ciertamente el Señor está la justicia y la fuerza. A Él vendrán y todos los que contra Él se enardecen serán avergonzados en el Señor. Será justificada y será gloriada toda la descendencia de Israel, toda la descendencia del pueblo del Cano, toda la descendencia de estos jóvenes, toda tu descendencia, iglesia, aleluya. Toda rodilla se doblará y toda lengua confesará que tú eres el Señor, aleluya. Toda rodilla se doblará ante Jesucristo, Dios por siempre. Y toda lengua confesará que Él es Jesucristo, Dios por siempre. Y vamos a hacer algo. Yo quiero ver todos los jóvenes con las manos arriba. Ahora quiero probar a ver si los jóvenes tienen piernas y pueden saltar. Vamos todos juntos. No quiero ver ni un joven con las manos cruzadas. Todos los jóvenes, aleluya. Oh. ¿Saben qué? Vamos a mirar el que tienes al lado y le vas a decir: tú estás aquí para
comienza a saltar. Aleluya. Toda rodilla. Toda rodilla se doblará ante Jesucristo Dios por siempre. Y toda lengua confesará que Jesucristo Dios por siempre. No puedo parar, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte, no puedo parar, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte. Todos juntos, toda rodilla se doblará ante Jesucristo Dios por siempre. Y toda lengua confesará que Él es Jesucristo. Y todos juntos nos vamos a decir, no puedo parar, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte. Una vez más. No puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte, no puedo parar de alabarte. Aleluya. A ver, para estos jóvenes que están aquí, van a hacer conmigo. Uno, vamos a hacer. Todos, vamos, ustedes también. Y ahora todos juntos con nuestras piernas, vamos. Aleluya, todos los jóvenes conmigo.